chasalni phungo 2023 chongmarino bwskango toniwi 24 Ramchandraghat constituency ni bising kwlaijak kwrwng kwrwng kamio thangwi tei kwrwng kwrwng nukhungo thangwi Tipra Mothani kok pilaikha. Oro phaiwi manjakha TTAADC ni EM Suhel Debbarma tei obo hai kheno kamini lukurok bai kaham hamya kok salaikha. Tei chini Tokni Debbarma lama bo sibani plus khaijakna nangnai ta. Bo Manik Sahani Bollywood tini twi sul. Chwng tini chini 24 Ramchandraghat Assembly Constituency ni bising khopjak chini Goyamoni ADC Village Committee ni under o je kami, chini Tolakari kami, chini Subhash Chaudhary kami, tei chini Belphang, Khwriphang, tei chini Melka kami, Dongor kami rok thangwi chwng chini nok brum brum thangwi chini lukurok bai kok salaikha, chini bubagrani Greater Tipraland chobani bagwi thansani khorang pilai chwng one last final choba chini bubagrani kwplai khaina bagwi chini Ramchandraghat joto lukurok tiyar wnglaijak. Chini Ramchandraghat o kuno CPM, BJP, IPFT ni kwrwi chwng joto Tiprasa chwng chini bubagrani logi tongwi chini bubagra sampli tongwi chwng joto thansa khlai bwskango bubagrani choba kwplai khlaina bagwi chwng joto tiyar wnglaijak. Aboni bagwi chwng nok brum brum thalaiwi chwng joto lukurok bai kok salai, joto lukurok tiyar wnglaijak, just jora simi naising tongo, chini bubagrani kwplai khlai chwng chini ha, chini sason, chini odhikar sanna bagwi chwng joto lukurok tiyar wnglaijak.